Bonsoir tout le monde, soyez le bienvenu avec Monsieur Ibrahim Nagah. مساء الخير لكل الناس. أهلا وسهلا بكم مع Monsieur Ibrahim Nagah. Aujourd'hui, je vous présente le pronom en français. النهارده إن شاء الله هقدم لكم ضمائر في اللغة الفرنسية. هتكلم النهارده على 3 sortes de pronoms. 3 أنواع من الضمائر. La première sorte, pronom de sujet. Pronom de sujet. Pronom de sujet. Répétez avec moi. كلموا معايا. جو, tu, il, elle, nous, vous, il avec S, elle avec S, ou il ou elle. Et bien la première sorte de pronom de sujet. Pronom de sujet. Répétez avec moi. Je, tu, il, elle, nous, vous, il avec S, elle avec S. ترجمة مع بعض. جو أنا، tu أنت، il هو، elle هي، nous نحن، vous أنتم، il avec S أو il هم، و elle avec S اللي هن أو بنطة il و elle. يبقى la première sorte de pronom de sujet. Je, tu, il, elle, nous, vous, il avec S, elle avec S. La deuxième sorte de pronom, le pronom réfléchi. Le pronom réfléchi. Le pronom réfléchi. ضمائر المنعكسة. الضمائر المنعكسة. Le pronom réfléchi se place après le pronom de sujet. بتوضع بعد ضمائر الفاعل. طب تعال نشوف مع بعض كده لو برونو ريفليشي. مع الجو تبقى مون، مع التويا تو، مع الإل سو، إل سو، مع النوا نو، مع الفوا فو، مع الإل افيك اس سو وإل افيك اس سون. يبقى لا دوزيام سورت دو برونو لو برونو ريفليشي. لو برونو ريفليشي سي بلاس ابري لو برونو دو سوجي، توضع بعد ضمائر الفاعل. مع الجو مون، مع التوي تو، مع الإل سون، مع الإل سون، مع النو نو، مع الفو فو، مع الإل افيك اس سو والإل افيك اس سون. تمام؟ يبقى دي اسمها برونو ريفليشي، الضمائر المنعكسة. والضمائر المنعكسة دي افيك لو فيرب برونيمينون. مع الضمائر او الافعال ديت، الضمائر ديت بتبقى مع الافعال ذو ضميرين. لا troisième sorte de pronom tonique. pronom tonique. pronom tonique يعني ايه بروف البرونو تونيك؟ برونو تونيك المقصود بها الضمائر التوكيديه. ايه الضمائر التوكيديه؟ لو برونو تونيك سي بلاس ديفو لو برونو دو سوجي، توضع امام ضمائر الفاعل. مع الجو تبقى موا، مع التيا توا، مع ال لوي، مع ال ال، مع النوا نو، مع الفو فو، مع الإل افيك اس يو وإل افيك اس إل افيك اس زي ما احنا اتفقنا، او ممكن منطقة ال. طيب يبقى احنا اتكلمنا دلوقتي عن 3 sortes de pronoms. La première sorte, pronom de sujet. La deuxième sorte, pronom réfléchi. La troisième sorte, le pronom tunique. ضمائر الفاعل، الضمائر المنعكسة، الضمائر التوكيدية. Le pronom de sujet, répétez avec moi, écrivez avec moi. Je, tu, il, elle, nous, vous, il avec S, elle avec S. Ou تنطق il ou elle. Le pronom réfléchi se place après le pronom de sujet. توضع بعد ضمائر الفاعل. مو، تو، سو، nous, vous, son. Le pronom tonique se place devant le pronom de sujet. توضع أمام ضمائر الفاعل. moi, toi, lui, elle, nous, vous, il avec S. يبقى احنا كده اتكلمنا على 3 sortes de pronoms. Pronom de sujet. Pronom réfléchi se place après le pronom de sujet. Le pronom tonique se place devant le pronom de sujet. يبقى احنا كده النهارده اتكلمنا على 3 sortes de pronoms، 3 انواع من الضمائر.